panjang kini, baa ko iko tingga nyo ganti dek Mak tu. Yo, apo ka Mak ganti? Aduh, aduh. Apo tu? Ayo, kalau dak bisa naik raso, dak bisa bini doh. Iyo tu lah, iko taketek tingga nyo. Coba, iko tunggu aja, Mak. Amak, Amak tangguang jawab, Amak tu. Oh. Mak, tangguang jawab. Oh. Eh, tu lah talanjur takuduang, Pak, lo lai. Sunaik Rasul, Sunaik Rasul, Sunaik Rasul. Oi, anak sayang, kini buset alah gadang. Alah sikola SD badan gadang panjang. Molah kito pai ka rumah apak tuangku. Kok indak ka mantari, mari kito basunaik rasul. Sunaik Rasul, Sunaik Rasul, Sunaik Rasul. Mak indak doh, Mak, buset takuik sunaik rasul. Kecek kawan buset dipahek e pakai sipaku. Mak indak doh, Mak, buset takuik sunaik rasul. Jikok tokok maleset, jadi e bajau mambiru. Basunaik rasul tando buset alah gadang. Teknologi lah maju, basunaik kini pasti sanang. Sasudah basunaik buset bisa lari kancang. Jago jo pacu nan baru lapeh dari kandang. Mak basunaik dulu kecek urang pakai sinso, dek mandanga itu buset takuik jadinyo. Sudah tu awak pingsan, badan lamah takulai. Pas awak sadar, wak caliak manyo e lai. Kok gara-gara apak ko mah, kepiang apak tarimo nan awak pakurangan, ganti dek apak tu, namuah doh. Eh, Nak. Sabulan kan, Mak, wak. Kamu ngapain kayak gitu? Kamu kan lagi dikudung. Indak, pokoknyo tidak ganti, kata saya. Eh, mangalo apak tu lah masalah, ah. Itu yo, apak kepiang apak tarimo nan awak Malawan kada ada tapan dulu, eh, kuah. Eh, manga awak patapan, Mak? Awak ditapan, Mak. Malawan, eh. Hah, malawan jo. Aduh, apak. Manangih jo kudung liak, ah. Ah, amak, anak, Eh, alah, alah, alah. Kalau kudung habis nanyo sadonyo. Aduh, abak. Alah, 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 alah. Abak. Itu bahaya, dia terlanjur, Mak. Awak dak mau dah, Bak. Ah. Tolong, Bak, eh. Abak, Bak, eh. Tolonglah, Bak. Habis, Bak. Abak, eh. Caliaklah ko nak abak ko, ah. Abak! Caliaklah nak abak ko, eh. Tolonglah, eh. Tadi lah jalan awak luruih, kini main kaengkang. Aduh. Abak!